posachedwa patu pasirani zimene wayankhula Samia Suleman amene ali National Organizing Secretary wa chipani cha DPP lero lino ku Zomba pa Chinamwali ground pamene chipani cha DPP chimachitisa msonkhano, ndipo iyeyo akuma yankhulapo zinthu zingapo zimene akunena kuti ali nazo maumboni, ndipo tamverani zimene wayankhula pa msonkhano lero pa 13 October 2024 ku Zomba. Bwana vipi? Aliyense amene wabwera pano alandire ulemu wake faja nthawi. Ine ndimafuna ndiyambirepo kuti DPP waye dzulo wina wake kusanje uku wamkulu Mutu wamkulu Chimimba amafuna azindilankhula ine kuzera pa msonkhano. Ndiye ndimafunanso nimuyankhe nane kuzera pa yani? DPP waye akuti ineyo ndinayima mu parliamenti kunena kuti a president athu apita kaendera ng'ombe kusanje, pamene anthu a president anapita kaendera anthu, ndi akuti ineyo ndinanyoza anthu akusanje. Ndiye ndimafuna ndimuyankhe chotere kamabondoyo. DPP waye ine zimene ndilankhula m'parliamenti ndikuzilankhulaso pano chifukwa ndinaona zimene ndinaona pa pikicha imene itabwera. Ndinaona president wathu atayima atavala cowboy hat. Chichewa cha cowboy, cow ndi chani? Boy ndi chani? Boy wa ng'ombeti. Anavala chipewa cha cowboy. Apa patayima madamu, pakati paopa panali waya, mkati mwa wayamu munali ng'ombe. Ndiye amalankhulana kuzera pa waya paja kumacheza ni ng'ombe zija. Pikicha imeneyo ngati ndikunama kamabondo andisuse lerolo. DPP waye ndamenti ndinanena kuti a president athu alakwitsa. Afika zulo kuchoka ku China, koma ali ku Chinako alandira maripoti kuti abale athu kumachinga kudya chiteze kulibe chokudya. Kumachinga chimene amalirira ndi mtsogoleri wa dziko apita kakhale nawo pang'ono kuwapasa chilimbikiso ndi chikhulupiriro kuti musadandaule ngati anthu athu chokudya chikubwera. Koma zimene ndinaona ine, ndinaona akulankhulana ndi ng'ombe, akucheza ndi ng'ombe. Ndiye zinandikhudza kwambiri chifukwa tikamati servant leadership pamenepo ndi zero. DPP waye abale anga dzulo kayandizana timaonera Mr. Malawi ku Blantyre. Chimene ndikudabwa ine ndichokuti president akuyenda musewu kumazipopa akuti kupanga mapushapu chifukwa wakhuta kunyumba kwake. DPP waye koma ndalama yamukhutisayo ndi ya Malawi. Aini yake a Malawi mwachisanzo makanja wawo wagwazana ku Blantyre faja njala. DPP waye china chimene chikundidabwitsa ndichokuti wamva zokuti anthu chifukwa tu abale anga pamuzi eti pakazamveka mbiri yokuti wamwalira, anthu ndikuyamba kuvina kusangalala, uziwe kuti uli ndi vuto. DPP waye alipo amasangalala maliro, koma atuzana anthu amavina atuziko lonseli. DPP waye ndiye iye uja wamva akukati yankha ifeyo akuti kupanga mapushapu. Ife tumayankho tikufuna ife sakudwala kwakeko iyayi. Tikuziwa kuti wamvaso kuti Malawi
akufuna inquiry ya kuchikangawa. Bwanji sakuyankha. Bwanji sakuyankha. Pamene popo. Pamene popo. Mwapamvesati. Akuziwa kuti atapita ku America mbuya muno mwatuluka nkhani kuti sekretari wake waba 1.5 trillion ya mafuta ndi fetereza. DBB waye. Bwanji sakuyankha pamenepo. Pamene popo. Pamenepo. DBB waye. Madam First Lady, Vice President, Nziko muno achakwera anatipanga promise kuti every 4 kilometers akatenga boma azamanga chipatala. Tukumbukira kapena mwayiwala anatuza kuti 4 kilometers iliyonse amanga chipatala. Koma zodabwisa zimene taona ife Madam First Lady ndi a VP ndizokuti anatenga nduna imene ndi mafamasi ukampasa Minister of Health. Ife mene timagula parafini ma filling station ena anu mundivomereza. Timayuza parafini kuyuza zikoloboyi kuti tizunikira nyu. Ndiye panali chichewa chokuti ogwira ntchito pa filling station sagona mundima. DBB waye. Mukumvesa pamenepo timing yake. Mukapita kuchipatala mankhwala kulibe. Mankhwala amene akupezeka pano kuchipatala ndi ma ARV chifukwa timapasidwa ulere. Bwana VP pano pano mupite kuchipatala kuti mutu kupweteka akumabereka ma ARV. DBB waye. Chifukwa chokuti andunawo sakufuna kuti kuchipatala kupezeke mankhwala akulemberani kapepala kuti mukagule ku pharmacy kwawo. Ngati ndikunama ayankhe usiku pano anduna oona za umoyo ngati alibe mafamasi malayi muno akane usiku pano. Lero lomwe DBB waye. DBB waye. Tikapita ku Minister of Transport ndinayankhulaso Parliament koyamba mudziko muno nduna yoona misewu kupita kagula mafuta a dziko. Chimene anachita anatenga nsikana kumuyika ku South Africa kulembesa makampani ambirimbiri kunama ngati ni ma international organization. Madobadoba amenewo ndi amene akugula china chilichonse chobwera ku Malawi kandi fetereza kandi mafuta. Akuluakuluwo ndi kumadya apo ndalamazo kumayika nthumba. DBB waye. Misewu makwala musiku konzedwa kungochoka pa Mangochi kuti ukafike ku Mankibe mutu uchita kupweteka. Kuchoka Muzomba mukuti ukafike pa Liwonde mapotholo mpaka Maondo. Palibe chimene akupanga. Minister of Transport palibe chimene chikuyendako chifukwa ayiwala za ntchito yawo ayamba ntchito yoti siku akhudza chifukwa chokuba. DBB waye. Komanso mukaona nduna imeneyi ndi pastor asot. Ndi pastor asot. Akufuna zitukwanisa anthu a Mulungu anthu amene wawa. Kuphatikiza apo Bwana VP tifuna tiziwe mafuta amene akubwera kuchokera ku DRC anyamata athu asilikali akakagwira ntchito kumeneko. Mafuta aja tamva kuti akupitanso kwa pastor wina wa ku Lilongwe amene andi ma filling station ndi amene akugulisa mafuta awo ndalama yake kumapita ku phiri. DBB waye. Tikupempheni Bwana VP tisate nkhani imeneyi. Akunduza kuti nthawi. DBB waye. Ndidula pang'ono ndikambe kumbali ya zaulimi. Bwana VP 4 years sopano program ya AIP palibe amene yamuphindulira malayi mono.
palibe takhala tikunena kuti program imeneyi ikonzedwe. Sizoona kuti munthu akutcholo amene akulima akupanga ulimi wa ng'ombe tikamupase fertilizer wachimanga apanga naye chani. Tikonze programu iyi kuti izigwira ntchito pa ground, anthu aziphindula zizioneka. Zikuchitika pano ndizokuti ku Ministry of Agriculture kwalowa zibwana zenizeni. Tagwira apita ku butchery, tagwira apita ku pharmacy. Pano ndikunena pano last week yomweyi ngati ndikunama anduna andisutse akaonesa mtundu wa Malawi fertilizer ku SFFRFM pamene fertilizer yosi wawo. DPP waye sikuti pusisa kumeneko pakali pano ndi Oktoba, kumwera mvula yayamba, kumpoto mvula yayamba, palibe kumene tikuziwa kuti fertilizer achokera kuti. Anthu awa anali 1.5 million amene analandira chaka chatha, pano asisa akuti 1 million. Nthawi ya njala ngati ino anayenera kusisa kapena kukweza? Ena anu mukatenga kuti fertilizer ndalama zonse aba. Inetu pano ndimafuna ndicheze, koma zikuoneka kuti ticheza pang'ono. Adimaki anayitseka dala cholinga aziba ndalama kuzera kwa amwenye awo amene akugulitsa nawo fertilizer. Pano mukionanso Adimaki imene nalili agwetsa Adimaki ndani? Chakwera wagwetsa Adimaki ndani? Wabera Adimaki ndani? DPP waye. Pomalizira tili ndi nduna ina yake yonenepa kwambiri, kusala pang'ono kuphulika, akuti nduna ya unyolo. Last week ndinamva kuti mfuna muzandimange. Bwerani. DPP waye ndine okonzeka, koma inu mumapita shop by shop kumabera maburundi ndalama zawo. Mwatengana ndi mwana wa bwana wanuyo kumakaprinta mapasipoti ku nyumba. Munaona pasipoti ya masiku ano mene kuonekera kusala pang'ono kufanana ndi t-shirt. DPP waye ndimafuna ndiauze mawu awa, simundimanga chifukwa ndilibe nanu chifukwa, koma ineyo zifukwa zanu ndendri nazo zambirimbiri. Mukonzekere September next year kumaula mukumatitumiza ine ndi chikwanjeko, inunso mukaonako ndithu ndikulumbira. DPP waye abale anga ndikanakonda kuti ticheze koma ndimangofuna DJ pang'ono pokha ikachikangawa. Ndifuna anthu awa aziwe kuti DPP kangobwerera mboma choyambirira tikupanga public inquiry. Inetu ena onsewa alankhula za kuchikangawa koma sanafike boy. Ine pamene panafera Chilima ndinafikapo, napempherapo mzimu wake usemumtendere, osaopa osafoka, sitilola zopusa. Tikumvana? Kuyambira mawiki akubwerawa ndikupempheni abale anga, tiyeni tikalembese mwaunyinji. Palibe atabere voti yanu, ife tili pano kuteteza. Tikumvana? Anthu awa achoke azipita, tapirira kwakwana, ndipo 2025 tikuona kuchedwa kwambiri. DPP waye menya eseni malize. Unali kuyankhula kwa Suleman lero lino pa 13 August 2024. Msonkhano umenewu anaukonza ndi achipani cha DPP ndipo umachitikira ku Zomba pa Chinamwali Community Ground.